Azul fell-awen a la cuisine kabyle, ass-agi wwiɣ-awen-d yiwet la recette teshel aṭas aṭas, ur tesɛi ara aṭas isufar. La recette n wass-agi, amek la tettwalim, d lburak, lburak s le thon, la tomate. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ, c'est un délice. Asmi t-id-ɛerḍeɣ, ugadeɣ, ugadeɣ ur tetten ara iɛeggalen n wexxam. Finalement, ččan-t u yerna iɛǧeb-asen. Mačči kan ama s uksum neɣ ama s le poulet, tzemrem ad txedmem lburak s le thon, wa ad awen-d-iffeɣ yelha mačči d kra. Amek tettwalim, nekkini ṭṭfeɣ tabaṭaṭat d nnefṣ, rriɣ-tt tewwa deg waman akked lmelḥ, syin akkinna ad tt-ɛefjeɣ, wa ad as-rreɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan. Tzemrem ad s-terrem ciṭuḥ n wudi i wakken ad tesɛu lbenna, i wakken ad tesɛu lgu, neɣ ad s-terrem ciṭuḥ n zzit tmurt. Amek tettwalim, nekkini heggaɣ-d daxel uqedduḥ tabwaṭ n le thon, tabwaṭ n le thon la tomate. Tzemrem ad tbeddlem le thon-agi la tomate, ad tesxedmem le thon à l'huile, ad s-tekksem zzit-nni, zzit-nni ad tt-tjemɛem, ad tt-tesxedmem deg usewwi akken nniḍen, anda nniḍen. Comme daɣen tzemrem ad teqlum di zzit-nni le thon, lburak-agi ad d-yeffeɣ très très bon. Amek tettwalim, nekkini xelḍeɣ lbaṭaṭa-nni umi rriɣ ifelfel aberkan akked lmelḥ, xelḍeɣ-tt akked le thon-nni la tomate. Tura ad as-rnuɣ ciṭuḥ n lmeɛdnus, amek ara tettwalim, ma ur tḥemmlem ara lmeɛdnus, ur sruset ara lmeɛdnus. Tzemrem ad s-terrem ciṭuḥ n zɛiṭra daɣen, ad d-yeffeɣ yelha, ad d-yeffeɣ ẓid. Nekkini ad sxedmeɣ tiwerqtin n ddyul, d tiɣinit i d-uɣeɣ. Ncallah ussan-agi ar zdat ad partagiɣ la recette n ddyul, n wamek i d-xeddmen les feuilles-agi n brik. Sehlit aṭas aṭas, tzemrem ad t-id-txedmem deg uxxam. Amek i tettwalim, nekkini tiwerqtin-agi-inu n lburak sɛant leḥcawec, d tigad yettwaxedmen s leḥcawec, d tigad-agi i d-ttaɣeɣ, d tigad-agi ḥemmleɣ, sɛant lbenna. Amek i tettwalim tura ad xedmeɣ un boudin, neɣ ad xedmeɣ un cigare? Amek i tettwalim, rriɣ-as, au lieu s-rreɣ ɣef le fromage, rriɣ-as camembert, kunwi tzemrem ad txedmem le fromage akken i d awen-yehwa. Xedmeɣ ciṭuḥ lbaṭaṭa, syin akkin rniɣ-as afermaj, la forme hna tettwalim. Wigad ur nessin ara, les débutants, ad walin amek xeddmeɣ les cigares-agi. Sehlen. Daɣen ad xedmeɣ kra les triangles. Wigad ur nessin ad xedmen les triangles, ad walin amek. Ad d-rnuɣ un autre cigare i wakken ad twalim. Tura ad sxedmeɣ le fromage. Amek i wen-d-nniɣ, amnet-iyi, lburak s camembert, wigad iḥemmlen camembert, yetteffeɣ-d très très bon. Vraiment, hein, ḥaǧa lɛali s camembert. Tagi ɛemdeɣ ad tt-id-xedmeɣ ɣef sin, ur tt-ttebbiɣ ara, wakken ur d-xedmeɣ triangle, sinon kunwi tzemrem ad tt-tebbim. D'ailleurs, par la suite, ad d-bbiɣ yiwet ad tt-twalim. Nekkini ad xedmeɣ un triangle, amek ad tettwalim, s yiwet twerqet, pliɣ-tt en deux. Suivit kan les étapes-agi, sehel maḍi maḍi bac ad txedmem les triangles, mačči d lḥaǧa iweɛren. Tzemrem ma wen-d-fkeɣ une astuce, ma yella kra tugadem ad awen-yili lburak-agi daxel lmeqli. Ad teṭṭfem ciṭuḥ lfarina daxel n waman, ad tt-terwim, ad d-tessufɣem un liquide, un mélange liquide yettmelsaqen, u ad t-txedmem am akken d llesqa, ad tt-tesleṣqem yis lburak-agi mi ara tt-tessemlilem, i wakken-nni ur nṭerḍeqet ara daxel lmeqli. Nekkini ad ssewweɣ lburak-inu, ad t-id-ssewweɣ d azeggaɣ. Kul yiwen amek i iḥemmel asewwi. Annect-agi mačči arma nniɣ-awen-d. Win i t-iḥemmlen doré, ad t-id-isseww doré, wayeḍ ad t-id-isseww d azeggaɣ. Syin akkin ad t-id-tekksem le papier absorbant, ad teǧǧem ad iqudder, u ad t-id-tesservim ad yemmečč s ṣṣeḥḥa d lehna. D ayagi kan i yellan di la recette n wass-agi. Ncallah ad awen-teɛǧeb. Ma teɛǧeb-iken, likit la vidéo. Ma ur tabonnim ara la chaîne-inu, abonnit. Suivit-iyi di la page-inu Facebook Cuisine Kabyle, di la page-inu Instagram Kabyle Cuisine. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit ar tikkelt nniḍen.